tamongkha ani o bukha tamongkha ani o mokol salbrum no nono muituman salbrum no nono mangnok thong wanchukmaniya tai busuk bojora nangno nono pogoi manani waire waisa togoi naikha nono poknani bagai jesik nono poknani saitogo asung no bukhao muitumani phayo tabuk se ang bujui mano ang nono buse hamjak tongmani tabuk se ang saimano nengkari ani langma mungsa korei ningba wanchukliya da ani bagai ningba muitumanliya da ani hamjak mano tamo wngkha ani o bukha ang bujogoi naikha bujina naliya tamo wngkha wanchukmanliya bunyo kiniki himjak no khe angbo muitumano ningbai kiniki himani bunyo kiniki yagrombai himnajak no khe muitumano angni ni yak no romani bake pogoi manai ang nono ningba pogoi ja thangka angle siya phiya angle tabo bo pogoi manya khunono tabo bo mana musung khunono tai bisigleni ni bagai simang tongsinai angmo musungkha puilani hamjungma borok bai tongmani ningba wanchuk danai sido ani bagai ani bekhale mungsa wanchukya nono kare ningkhe wanchugui tongkhana ang gaham no tongna hinai wanchugui simita tongsidi phai singui nai pasidi ang tamo wanchuk tong nini bagai baya blog ini video no sajak tongke like comment share khlani tapokdi tai tabung no channel no katalungui tongke subscribe bo khlani di hambai no jotono kaham tongdi